Sinothixo omkhulu, uThixo obona apho thina singaboni khona. Welula isandla uThixo wasenyula kubugaqagaqa bale ndlela nakwimilwelwe yale ndlela. Wasiphakamisa uThixo wasenza iambasada zezulu. Izisapho umfundisi indoda esuka elizweni icakathiye mongameli iphethe izinto zelizwe kodwa inethemba elikhulu ngayo into abakathixo into yokuba izawuthi yawungena phakathi kwale ntebalakile ube khona umehluko ngoba mongameli zininzi izinto esidibana nazo kwilizwe sihleli kulo kodwa ngalo mzuzu mfundisi wam sicela uyilungise ifane namanye amadoda ahamba nawo. Kungathi kungala mini uPawulos esenqanaweni ebheke Roma kwavela uqhwithelo endleleni olukhulu kodwa sibhaca uthixo omkhulu wasemazulwini ebetha uPawulos apha emagxeni esithi bazolisa aba bantu bangoyiki ngoba kakade xa uhamba indlela akhona amaxesha amagqwithigqwithi bazalwane bam abathandwa lilizwi likathixo ndibhaca sithi uPawulos kula madodana ahamba nawo apha ningoyiki ngoba akukho namnye umntu ozakwenzakala apha ngumkombe wodwa into ozakwenzakala apha mongameli sisondeza le nkwenkwe apha kuwe sizoyixelela into ethi ngoba kule ndlela izawunyathela bakwiziyaza apha endleleni wona umagquthi-gquthi izawudibana nawo kodwa iziqiniseke into yoba ukhona uthixo wethu onguyimbangi yobomi bethu. Kuxola lo mfundisi, sicela bawo umnike uphawu lomnqamlezo ukwenzela into yoba mongameli uba kukhanyiso ubuqaqawuli benkwekhwezi kaThixo ayikakhanyi apha empilweni yakhe ze kuthi mongameli xa mnika uphawu lomnqamlezo azavela uthixo engikhuxa omkhulu amfukame ngoba uzawucanda udada mongameli lehlole nzima kodwa siyayazi ukuthi uzamphakamisa uthixo amsondeze ebungcweleni bakhe nantsi le ndodana. Ezikho.